Kakabsat, iti nakaugalyan iti tanggal tao kas na lubungan lang abanag nawan tayo pay iti padagsukimat iti linaon iti Biblia. Ket no agbabawi tayo digiti napalabas aramid tayo amadi. Intayo nga rod lagi pen ako Diyos no kasano iti palagpamati tayo akas na podno apanagdayaw iti Diyos. Tadi gito'y kas naisurat iti Roma City iti 12. Iti kasta nga rod iti lintag na santuan ket tibilin na santuan na lintag ken naimbag. So kadi iti kakabsat ni intayo so kimaten iti linaon iti Biblia. So digitoy iti lintag iti Dios kas nasantuan ngayon tayo aramiden ni kita kakabsat. Ket intayo nga rod lipatan iti mading nga aramid kas iti panagsao iti dakes madi a panagpanpanunot ni kita kakabsat. Tadi kita kakabsat idandanon ko kada kayo gapo iti asik met iti padak a tao. Tadi gitoy napapateg kagturong iti Dios gapo iti panangisalakan tayo iti bukod tayo akararwa. Tadi gitoy iti tuktukuyon iti linaon iti Biblia panangisalakan iti kararwa. Tadi iti kapsat isubet laeng iti bangaywan kada tayo anapateg pakasaritaan iti linaon iti Biblia. Takas na isurat ti Galacia 3 iti 24. Idin kasta iti linteg nagbalin ang mga iwan kada tayo tapno iturong na tayo ken Kristo tapno mapalinteg tayo amay puon iti pammati. Digiti kabsat intay aramiden gapo tinasaya at panagpamati dayta akay aywan ti Dios nga imula tayo iti panpanunot tayo gapo iti aramid anasayaat. Tadi gito iti pagilasinan iti panangisalakan tayo iti bukod tayo akararwa. Nakas naisurat ti umuna a Corinto 14 iti 22. Idin kasta dagiti sasao may paayda a pagilasinan saan kadagiti mamati no diket kadagiti saan mamati ngem iti pamadto may paayda a pagilasinan saan kadagiti mamati no diket kadagiti mamati. Di kita ti adda anay surat kakabsat nga mamati tayo iti Dios mamati tayo digiti asasao namnamaet nga maisalakan tayo nutong palin tayo iti umiso nga adda anay lanad digiti sursurat kas adda apalatandaan digitoy kabsat kas pagilasinan digitoy. Takinuna na ngarod nga sukimatin tayo digiti sursurat iti linaon ti Biblia kas pamaneknek anay surat iti Juan 5 iti 34. Da kayo sukimatin nyo digiti sursurat agsipud ta pagarupen nyo nga adda kadakwada iti biagyo nga agnanayon. Ket dagitoy isuda iti bang paneknek iti may papan kanyak digita tinsasao idi na po nga Kristo digitoy anay surat. Kas naisurat iti Matthew 13:35
tapno matungpal idi iti sinao dagiti mamadto akon kunana uk atak to tingiwat ko kadagiti pangarig ipalawag konto kadagiti banbanag anay lemeng manipod idi panakabangon iti lubong. So di kita kapsat kananipod idi punganay ngagsasao idi ni Apo Yuba. Tani Apo Yuba isumit laeng iti nagparang ni Apo nga Kristo a dinuyok na. Dinuyok iti pika akas mabasa iti baro at tulag. Di kita kapsat kas pamaneknek nga isumit laeng ni Apo nga Yuba kinapo nga Kristo. Ta iti Diyos karon may sang espiritu han a makita isu nagtignay idi anang aramin iti suamin a banag. Isu nga imay nga ron ti banang isalakan nga isu nga puon iti sopyat nga kas na isurat iti Isayas digita a pamaneknek. Isu nga digitoy sukimaten tayo nalaing no anya iti kay papanan iti sorsurat iti linaon ti Biblia. So agyaman na kiti Diyos Ama manakabalin ti so amin dagitoy a pamaneknek kapag ilasinan tayo ngadda a mabasa. Katagyaman na kakapsat ko da kayo anusan nyo digitoy abanbanag dayso digitoy tibang isalakan kada tayo tibukod tayo nga espiritu. Katagyaman na ti Diyos Ama manakabalin ti sa amin. Amen.